Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji lakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwani akoti akuti baji kuti usauka kulilabe nanga osolola ledesi yaodija chiruguko chuyenda panji nautangani zonyadisa sikulijani kumbolo pakati kulinji mwera nanga kwanuko kulinji kodi kuboma kusteri hausi kulinji nanga otuta mwazuka panji nanga atenzilediyo kukulijani Ogulinji, digudalila ino, Ogulinji. Amalawi kulinji no, kulinji, kumabe. Times kumawa watsikula chiwiri pa 22 April 2025 Mwatsuka bwanji kunoko zose lizabwino tikanena zaine ndi wangwiro ndavala ndekha mu studio muno ngili ndinzanga Vayana Chunga kwacha bwanji kudzikoko Ineso Patrick ndadzuka ndavalanso ndekha moni kwa Malawi konse kumene muli timathokoza kuti programu iyi anthu amayisatira ochuluka ndipo ngati simayisatira ndikuti mukusalira ayi ambani ndithu auze nanzanu kuti ngati kuli program yofunika kumamvetsera ndi imene iyi nthawi zonse andi nthawi yake tinayika nthawi yabwino 5 minutes past 7 mpaka 8 o'clock pamene ambiri muli mkati mo ulendo mwina opita kuntchito mwina mukonzekera kumene amene mayamba ntchito mochedwa muli mgalimoto muli minibus ndi nthawi ndithu choyenera kumachita mawa ngati uno ndi chimene chichi so Vayana program yathu lero nkhani yake ndi yayikulu yofunika tiyambiretu yeah tukambirana za chisankho chimene chili pa September 16 nkhani yake ndiyonena kuti pamene tili pano pafupi wina aliyense akudziwa kuti chisankhochi chipangidwa pa ndondomeko ija imene tikunena kuti 50+1 ndipo 50+1 ameneyo yangosanduka ka phrase kuti wina aliyense amatha kunena kuti 50+1 koma chimene tapeza ndichonena kuti pali zambiri zimene nkhani ndi mafunso ozungulira 50+1 concept imene situkumakambirana tikumazitenga kumangozitengera kuti basi tikati 50+1 aliyense akumvetsetsa kuti what is 50+1 koma anotu kufunsa kuti kodi 50+1 ndi chani so program imene iyi tili ndi mafunso amene tufuna tatambasule kuti 50+1 iyo kwenikweni ndi chani kodi chipani chimodzi chitha kuwina 50+1 imeneyi pachokha ulendo woyamba candidate kuti anene kuti wawina 50+1 ndiye kuti wapeza zotani nanga zikachitika kuti 50+1 tiyerekeze kuti zikazachitika pa September 16 kuti palibe amene wawina 50+1 iyo chiti chizachitika ndi chani kodi zizatenga nthawi yayitali bwanji kuti result imene yoonetsa kuti 50+1 yatheka kapena sinatheke ilengezedwe kuti munthu achite qualify kulowa mu second round tiyerekeze kuti sizinatheke first round yo akuyenera kutani ndipo ndi ndani andi zipani zimene zikudzalowa tingoti zipani ino zonse first round ija yakanika owina sana bezeke mu second round zipani zizayenda bwanji chimene chidzachitike ndi chotani andi pali nthawi yayitali bwanji kuchokera pamene zadziwika kuti 50+1 sinatheke mu first round kuti tizadziwe kuti no kubwera second round and period imene iyi kuyambira pamene sizinatheke kuti apezeke president mu first round kupitira pamene tizizavotaso ndikuzapeza owina second round amene azizalamulira dziko lino ndani so you can see kuti mafunsowa ndi ambirimbiri second round imeneyi ndalama zake zinapezeka kale zilipo chifukwa chisankho timachidziwa kuti ndichodula nanga kuzakhaso registration ina kuti tipange second round iyo
how long before the second round winner is announced? Tachita 40 second round itapanga ndiye kuti azamulengeze winner zizatenga bwanji pakali panopo anthu akunkhani zimene zizi akuzimvetsesa bwanji pamalawi pano. So you can see ena mwa mafunso ndambiri. So we assume kuti tikangoti 50+1 basi taimva, but there are questions and they need to be answered. Ni mafunso onena kuti ayankhidwe. Yeah. Chifukwa anthu ambiri monga manenera we just assume kuti anthu akudziwa kuti 50+1 nde kuti tinasintha poyamba paja tinkapanga first past the post nde kuti amene wasogola kawasogola ndi voti imodzi amawina amakhala kuti wawina ndi iyeyo pachisankho cha president chimene chimakhala mama ndi cha president. Koma panopo anthu atakhala pansi nkuunika nati ayi terekeze kuti anthu ovota m'Malawi muno akwanapo ndi 400,000 amene akuvota chabwino nde wina ndi mavoti tingolina 50,000 ena onse alipo ambiri kugawana koma ovota 400,000 wowina 50,000 nde munthu amene ndi 50,000 alamulire dziko. Timaona ngati kuti anthuwa ngochepa zedi sakuchita represent chifuniro cha anthu. It means kuti majority 350,000 ya anthu ovota sakufuna munthuyu. Sono munthuyu asogolera bwanja wawa. That's the problem imene 50+1 imachita address. Kunena kuti munthu amene atisogolere akhale munthu amene ali wovomerezeka ndi majority. Tikati majority tikutanthauza anthu amene avota. Osati wonse Malawi because ena ndosalembesa koma iwo amene avota. So unfortunately zambirizi timakhala ngati sitimayika kuchidwi kwambiri chifukwa sizinachitikepo kaye. Yeah, of course. For the first time kupanga implementation chisankho cha chibwereza cha 2020. Ndipo chisankho chimene chija Tons Alliance achakwera mothandizana ndi malemu achilima they were able to go past round 1 yomwe. Chifukwa sizinakhale zofunikira. Koma izizi zofunikira. Koma so nthawi imene ndi malamulo omwe ya round 2 kunali betu. Inali scandal. Atenga anthu anangotata papanayo TPP. Zinazo tizikazo koma nchofunikira kwambiri kuti zinthu anthu azimvese chifukwa nthawi yonena kuti tikuvota imakhala a very motivation. Kumaza muuza munthu nthawi imene chayo kuti panopo zimene kumatenthera kutale center mene kumatenthera nthawi imene ija m'mataunimo kumauza anthu kuti amene zatera mdeti pangamo kuti kangati mukusintha magopost muzaotesa ziko. Ndiye tili ndi mwayi kuti lero ama electoral commission ikanawo ine sindifuna kuyankhula the technical side kuopa kulakwisa alipo mpano timalipira misonkho yathu kuti azitifotokozera ndi kuyendesera chisankho asangwani mafulira spokesperson wa make tili nawo atifotokozera ndithu tiliso ndawo nandi banda amene wawanda ku nest National Election Systems Trust amene wakhala kupanga zisankho nthawi itali kuyambira kale kwambiri tiliso nda gift sambo kuchokera ku University of Malawi amati UNIMA amene just the political aspect of it. So mafuso ndi ambiri wayana. One very basic question ndionena kuti mukati 50+1 ena amaisokoneza ndi 51%. Mwaona pamene po it's not 51%. It is 50% plus 1. So what are you talking about? Ndi nkhani zimene zozo chabwino tatena kale kuti tilinawo alendo athu amwafulirwa sangwani mwafulirwa kuchokera ku Malawi Electoral Commission. Mwadzuka bwanji? Ndazuka buno zainu mukundimva buno bwino muli loud and clear mukuveka ngati utale center atu nditale center yakuti yolenga yakuti chabwino takulandirana mafulirwa unandi banda ku nest. Mwadzuka bwanji? Ndazuka bwino kaya ino moyo wabwino ko basi nanga inu gift sambo ku UNIMA. Mwadzuka bwanji?
kuno tazuka bwino tikuzomba kuli bwanji kumene kwapike moyo wabwino kwambiri tiyamikire kuti tili nanu akulu makamaka inu a Gift Sambo mwairo waposa khalisa apa pamene timayang'ana the political aspect of it, so thank you so much. Tisayiwalenso kuti tili nawo atolankhani athu program imeneyi Nelson Gonjani, Witness Chipwere alipo ndithu mu program imeneyi, ndionenso tili ndi winanso wachitatu amene tili naye ndingochita cheki kuti kodi amene analowa ndani. Right, so tikuyamba ndinuyo Mwafulirwa, nkhani ndi imeneyi yonena kuti 50+1 chasandukano mwachizolowezi timachiyankhula chinthu chimene chichi aliyense amayankhula, koma mmene tinanena pa intro paja timachita asumu kuti basi ino tikuzimvesesa koma sizoona. 50+1 ndi chani? Zomubili tikumanena kuti 50+1 koma kunena mozeka bwinobwino imene wakhala line yanuyo yachita zake ndi kuchita zake koyambirira komwe zachitika bwino tikonzeretu kuti vuto limenelo bwanji zatheka taisana Mwafulirwa pamenepo. Ndona kuti timachula koma yeah, thank you. Kuti 50%+1 valid vote. Mwaika chizungu cha valid pamenepo. Ya, ndira chichewa. Ili njizowerengera malizati kuti muziwe ngawire sasa. Matsopano nkhani ngati kuti kumveka kwake kukhale kumeneko ndesi zigwiratu akhasu technical bwerani kodi vuto likhoza kukhala kwanu kweti kukumvani ndikukumvani wamukuduka koipa pamene anasunthirapo okhala ngati kuti amamvekera bwino. Taisani pamenepo kumano yo Mungu wakweza fedayo feda ili final ili pa malire mukumveka ndithu komano we are not happy. Ndiyese asambo muli pa line? Yes, line. Okay, so the problem is across the board. Ndi wonse amene wawa amene akumvekera mwina tingwa bempha kuti tachosa pang'ono kuti ayimbireso. Yeah, kumazikuoneka kuti ujeni anyamata atutu ndi anyamata madolo ndi madolo nga munthu zina khaso uona ngati Mwafulirwa muyambire poyamba apapa we are hoping kuti we are fine. Okay, we have changed the fader now. Okay, tili nanu pamene papa. Let's go, Mwafulirwa. Yes, thank you very much. Yes. Yeah, pamene pomkoza kuyamba bwana. Nimanena kuti timanena kuti 50+1 koma kunena kwake bwino ndi 50%+1 valid vote. Iyi ndi njira yowerengera malizati kuti muziwe kuti amene wapambana pa chisankho cha president ndi ndani. Ikukhuza chisankho cha president chokha. Yes. Makansala ndi ma-MP ndi kaphera choka watsogola watenga chikwama. Yeah. Ndiye kuwerenga kwa timawerenga bwanji. Mavota amene amawerengedwa kuti munthu wawina chisankho ndi mavota amene aponyedwa koma aponyedwa molondola kuti powerenga paja maziwa kuti iyi ndi APK, iyi ndi achunga, iyi ndi asambi. Voti imene aisiye yosachonga pamene achongeka molakwika kuti simungazora kuingira voti ndani. Imene ija ndi void vote timawerenga. Ndiye timanena mwachitsanzo kuti timakhala ndi total registered voters. Mwina 1.2 million.
koma okavota samakhala onse anthu amalephera pa zifukwa zosiyana-siyana. Tikupempheni magesti ena tikupempheni magesti ena achitani mute maonjene anu. Asambo ndi aunandi banda lero ndetayamba ujo asambo ndi aunandi banda mukukambirana nkhani zina kumeneko nkhani zimenezo zikulowa pa wireless tikupempheni kuti muchokepo kayi. Okay. Then mapereka chisanzo chokuti olembetsa mkaundula voti akhoza kukhala 1.2 million. Koma siwosapena makaponya voti. Kwezi kuti oponya voti ndi 1.1 million. Amene ndoti total votes cast. Koma amapezeka poso awiri atatu okuti ena aise osachonga inonse zoti aponyera ndani. Mwina achonga pawiri tingwerekeza mwa chisanzo ndi 100,000. Anthu amene wo. Olakwisawo ndikuti matoto valid votes anu akutsika kukhala pa 1 million. 1 million ndi mavoti amene mukuziwa kuti awavotera wakuti avotera wakuti avotera wakuti. Ndiye mukamawerenga 50% plus 1 valid vote muwerengera 1 million imeneyo. Chimene chikutanthauza kuti amene angawine chisankho chimenecho akhale kuti wapeza mavoti 500,000 and 1 kuyiphwasula kwake ndekuti 50% uja ndi 500,000 votes. Yes. Plus 1 muja ndoti ndi 1 vote. Chimene chikutanthauza chakuti ngati munthu wapeza 500,000 votes waposa amene amapikisana nawo koma sanafikire pa plus 1 paja ndoti wauphonya president ndi voti imodzi. Ichi ndi chimene chimaperekeranso kwambiri umboni kuti every vote counts ndipo anthu asamakhale ndi ulesi tikafika pa siku loponya voti kumaona ngati kuti sizingathandizire kuti munthu awine ndizothandizira kuti munthu awine chisankho. Ndengati candidate sanape palibe candidate wapeza maki imeneyi lamulo likunena kuti within 60 days within 60 days katikati mwa miyezi iwiri Malawi Electoral Commission ipangise chisankho chachiwiri ndekawerengedwe kake ka 60 days kama khala chonchi tikuponya voti pa 16 September. Tikamaliza ponya voti pa 16 September Malawi Electoral Commission ili ndi masiku 8 kuti ilengeze zosatira za president. Kati lengeza pa siku lachitatu lachinayi ili mkati mwa malamulo, kati zalengeza siku la 7 siku la 8 mkati mwa malamulo. Koma within 8 days make ilengeze zosatira za president. Ngati tingalengeze pa siku lachifolo 60 days kuwerenga kuja kuyambira pa siku lachifolo limene mwalengezalo talengezalo sizoti timaliza 60 days yonse. Ndi Malawi Electoral Commission kunena kuti imene lili kapasiti yathu pano tiplinta ma ballot paper ni ma voters register zonse zofunikira within 4-5 days imene tikuziwa kuti pa siku lachi 8 tikuza kuvote saso chisankho chachiwiri chimenechi. Anthu asazayembekezere kuti ndoti tidzachita kupanga pa mapetopeto pa 60 days. Opikisana ndani ndiyambe kufotokoza kuti pa president ndizololedwa munthu kuyima independent. Of course. Opanda chipani. Opanda chipani. Ndizololedwa munthu kuyima pa chipani. Koma sangaime kuyimira zipani ziwiri kapena mabungo omwe saboma. Chifukwa ballot paper payenera kutuluka chipani chimodzi. Muchisankho chachiwiri kulibe kulembetsaso mkaundula voti. Kaundula wake ndemweyo tikupanga pano tapanga pano. Kulibeko nomination. Pamene Malawi Electoral Commission yalengeza zosatira kuti zaenda chonchi. Pompo kampeni kuyamba ya amene apikisane chisankho chachiwiri.
maiko ena amati runoff ngati technical word koma kunoko malamulo anagwiritsa zimaoti second election opikisana ndi amene anali number 1 ndi running mate wake amene anali number 2 ndi running mate wake basi awamenewo ndi opikisana ena onse sakuyenera kupikisana nawo ndefunso nkumati wena wakaponya voti ndani wena wakaponya voti ndi wina aliyense amene walembetsa mkaundu la voti so kukhoza kutheka kuti kuponya voti koyamba ena sanaponye nawo voti papazifuka zosiyana-siyana asazakhale kunyumba kuti ulendo wemboja sinaponye voti ndi ulendo wachiwiri sindingaponye voti ayi akuyenera kupita ukaponya voti chimodzimodzinso ena amene kungapezeke kuti chipani chawo kapena candidate imene amafuna iwowo sakupikisana nawo pa 1 ndi 2 pa ya akuyenerabe kupita kukaponya voti asankhepo pa mmodzi pakati pa awiri awiri amene akupikisana nawo chabwino ndikufuna ndifotokozerepo apa pamene okay fine ndikufuna kuti mumalize chigawo ichichi ndimafuna ndipite kunzuzu pa ground afotokozani ndimafuna ndifotokozerepo kuti sizikutanthauza kuti munthu anatsogola chigawo choyamba ndoti akhoza kutsogolaso chigawo chachiwiri anthu asazakhale ndi ulesi azapita ukaponya voti chifukwa akazaona kuti mwina wawo amaposogola chigawo choyamba ndikumayesedwa kuti abasi yawo inaso zimatha kutembenuka okay ndikuthokoza ndikwangawana sono ulendo wachiwiriwo pakati pa anthu awiriwo asankhani mafulirwa azagwisa ntchito cha first past the post kapena 50+1 yomwe atati apangana 50-50 kuzakhaso chino kwambiri pamene muli ndi opikisana awiri fotokozereso chonchi kuti tikazati tikupanga chisankho choyamba tili ndi opikisana awiri basi chachiwiri chisankho choyamba chomwecho ngati pali opikisana awiri okay waleko zoti tikhale ndi chisankho chachiwiri chifukwa chakuti mmodzi wayo automatically will go beyond 50%. Tikamawerengera mavoti aja tikutenga matotals anthu awiri amenewo exactly funso nkumanena kuti zitachitika kuti osafanana mavoti 500 zachitike ndi chani lamulo silinakamveko kuti mavoti akafanana mupange bwanji ndeti zaonanso kuti commission izaganizirapo kusogoza bwanji penepo koma ndinene kuti the probability of that happening is very minimal close to zero pachisankho chachiwiri chija automatically akupikisana ndi awiri mmodzi wayo akuyenera kupeza 50% kuposera nzake by all means and we will pray kuti zizaende mwantundu wake ngati umene we cannot just keep on voting in 3-4 rounds okay ndikuyimikeni pamene popo mwafulirwa koma now Vayana you can see mukhoza kuona kufunikira kwa nkhani kuyikandirana nkhani I think timatenga zambiri for granted witness Chipwere kumzuzu wadzuka bwanji Msumba witness pika Msumba tu wazuka bwino kwambiri ndikhupiraso kuti ku Blantyre yako kwa chabwino kwambiri ukumveka witness hello pika ukundimva kwambiri okay chabwino pano ndi ndamalawi amene akufuna ndithu ayankhulepo pa nkhani imene tikukambirana panopo choyambirira amalawi akudziwe ine ndine Augustine chabwino Augustine nkhani ndi imene tayimva pano program yathu ya kulinji maganizo anu pa nkhani ya 50+1 mumayimvesa motani ndi nkhani yabwino kunena zoona kwake nkokuti nkhani ya 50+1 ili ndi ubwino komanso ili ndi kuyipa kwake tikatengera kwathu kuno kumalawi nkhani ya 50+1 inabwera after chisankho cha 2019 if I remember very well chisankho chija chichitika tachili nena kuti nchosavomerezeka chinapita ku court
akoti nagamoti kandi 50+1 ndiye choyambirira tinene kuti 50+1 ija imathandiza mujayonera kuti president amene osankhidwayo alamulire akhale kuti okondedwa ndi anthu ambiri ochuluka ndikomo chomwe chisanzo pa 2019 Peter Mutharika anapeza mavoti 30% kuza kuti 60% tinamvotere ndipo ya masamwe ndikuti anthu ambiri sana mukonde koma voti wasogola ndi yeye ndikamajini kocheka amakhala president ziyeza zovuta number 2 50+1 kwati kuno ku Malawi ziona kuti zisingati chitiye ubwino sona ndali zathu mezi maendera ndali zathu kuno ku Malawi 50+1 singayikwanise kuneazoona chionera kuti amene alimbesa mavoti bese chaka chinocho au 7 million zipani tinazo sati chakuti chipani chili chonse chitenge mavoti amene ajawo ochepa kale aja ndio 50+1 yasingayikwanise iyayi nanga wina atengepo 30%, wina 25%, wina 20%. Ndio 50% yasingayikwanise mapeto yake tikavota kawiri kuja kuli kuononga matisosi zachani aziko ikuonera kuchonja ashabwino mwina kapena pachitike zotani kuti mwina zinthu zingokozera chimene ndikuonapo nchonera kuti ife kumalawi kuno ndali zathu tipereko nkuja ku amene osogola ndiye mweyo suka zimene tinaziyamba zona mati 50+1 izi kwa ife kuno Malawi singazikwanise manga ndali zathu zimayendera kwina asakwanise manga ndali zawo koma ndali za kuno Malawi ine ndikukaidi singakwanise tibereko nkuja ku first past the post osogola ndiye mweyo PK mbene modu apike hani ndi yabwino PK tikuthokozeni hani ndi yabwino koma tikumbukire pa judgment day imene inali ku court judge ananena kuti democracy is expensive tikatengera zoti iyayi kumalawi kuno ndifamphawi iyayi we accepted democracy and that democracy we have to pay it and 50+1 has to play its role we have to know who is leading this country with majority not minority. Thank you. Thank you very much. Witness niguyamire wambiri wabwesa balanced view wina ali ukuti ya 50+1 ai wina kuti ya koti nagamula tiye ndichite za 50+1 ndikuthokoza kwambiri Witness Chipwere ifano mena yankhulira vayana enawa kuti ya kunoko we cannot afford it ya tinadusa kale stage imeneyo tinagwirizana we are a democratic state and tiye tizipeza ndalama this is what we chose zinatengera zinthu zambiri kuti tifike pa stage imene tili Gift Sambo kuyunima ndikulubira mukundimva. Yes. So pamene tili pamene papa mwina inu yoti yambire funso lina limene lili pamene palonena kuti kodi chipani chimodzi pachokha chingathe kuwina 50+1 first round funso limene lili muli yankha inuyo aunandi banda azamalizire asangwani mwafulirwa based on understanding imene tili nayo mmene achitira clarify asangwani mwafulirwa Asambo ya funso labwino kwambiri ndizotheka ndithu kuti chipani chitha kuwina ndithu first round zimatheka ndithu maiko mwina zachitika kuti first round yomwe wina wawina and tikabwera kumayi kunoku pali mafactors angapo amene mwina angati pase ndithu confidence una kuti I think sizingatheke bwino kuti kamozi wina tikatengera manga sankho zachitika mbuyomu tapeza kuti anthu amawina ndithu ma president 33% 40 chakuti ambira makanika kufika pa mlingo wa 50+1 ena koma anafika 60%. Yes, posa jodo hapa ndithu atapanga alliance ndithu ya mphamvu abingu so 2004 is it koma titakuona kuti ma chances zake amakhala kuti sizi machitika kawiri tikatenga ma records athu mmene chisango chaka chikuendera. Okay. Ya ndiyeno tineni no panopa mene zili mezi panopa mukazoona mezi zili panopa pa kukhala ngati kuti pali ma chance awiri amene akukangana na mavoti DPP and MCP amene wawando kuti mphamvu zawo kuti winanga wine 50+1 bwino zokhanga kuti ndizovutirako pang'ono
unless kuti wina ataluka strategy yoti yovuta kwambiri kuti kukoka mwina zipani zonse kukhala mbali yake alliance choncho mwina mwake ndizotheka komano kuti chipani tikatinga ma strength based on ma strength chipani chose mphamvu zake tizitenge ndiye tipite kumene kuku 50+1 is unlikely ikhala zodabwisa kuti zakhala bwanji ndiye kunena kwanga ndimene ili ndali pa ground imene zili panopa mukaona misonkhano imene kuchitikira I think it's unlikely kuti wina angapite 50+1 it depends ma dynamics inalili pajatu kwamba nkhani za alliances alaka kuti zitengera kuti alliance apanga lini kutiko kuteka kuti let's say lezi zipanzo zing'ono zapanga lampo hapo kukhala ndi MCB ma chances za MCB atakwala high itakupita chimodzimodzi zipanzo zose zakupita zose kuti attend pini ku blue camp mupeza kuti kumene kujako apanga maximize ma chances zao kutha kuvuta ndithu chifukwa ndi zipani ziwiri chinacho chili pa chako opposition imene opposition party DPP chindi anthu ambiri plus zipani zazing'ono awa MCP wali mboma kale nawo sumungango aphwekesa kuti mwakuti ali mboma kale amene andithupo ndi amphamvu kusiyana ndi mene ali kale panopa ali mboma ndiye chipani cholamula sichimangochoka mwachisawawa zimafunika so mphamvu zina ndiye mukatinga mkokekoke umene umpeza una kuti adwana ndithu bwinobwino opeza kuti palibe amene angapange Ghana bwinobwino 50+1 votes imene akambira amwafulirwa mathematics yawo ndithu apopo mumanena mmene mumayankhula ndikufuna ndipite kuzomba kwa Jason Malowa koma ndisinatero mmene mumayankhula mumanena kuti ndiyeno atati zimatheka nthawi zina zimatheka patali koma zitati zichitike mpaka natidabwa kuti ndeza khala bwanji mukutanthauza chani asana kuti tikamaona ndali imene zili kumalawi kunoko pakali panopa mupeza kuti you can't rule out DPP is a big force opposition the main opposition ndi magnet into opposition iko that's why tikwembeza na kuti ngati zipani zambiri zaina kupita ku DPP makamaka ziko opposition zikafuna kupanga alliance automatically they will be ready by DPP ndi chipani cha mphamvu chikukoka anthu meneko ichi chili mbwalo mu MCP ndi cha mphamvu so kwambiri by virtue of kuti chikulamula ndi chocho amaziwa kwa Africa kuno chipani chomwe chimakhala mboma chimakhala chapanga stick kwambiri chifukwa cha attachment close boundary ya state ndi chipani sizimasiyana kwambiri very thin ndi ichi zimapezeka kuti chimakhala ndithu chimapita paliponse chimakhala kuthekera kupita paliponse komanso kupanga what we call believable promises chifukwa chili mboma ndi chimakhala ndi nyonga ndithu ndiye mukaona njovu ziwiri DPP ndi MCP kuti apange square mupeza kuti anthu amene adulana mavoti peza kuti mapeto ake apezeka wina 40 chanjani sathaku kwa panga ujeni koma zikutengera kuna kuti chifukwa yati tina kuti ndizotheka pena pake ngati angalole zipani zinazo mwina kuti zapanga ndithu major grand alliance ndithu kupita kampu imodzi maka tatapita ukukuku zipanso zing'ono zapita ukuku zachite possibility zapita kuntundu kuje ku MCP MCP takanda advantage for the mujeni kale komanso zipani zabwera mbali yawo koma this is not a possibility zipani zambiri zikufuna ndithu takha opposition zikufuna ziweke opposition imene mukamva ma statement awo ma rally zawo akona kuti munthu oyina kuchosedwa ndi chipani chichosedwe ndiye tasaona kuti ngati approach yake imene yo I think aliyese akulimba mtima kuti tipite mupeza kuti sizitheka kupeza 50+1 komano politics dynamics yose ichakuchitika zikutengera kuti malance structure yake zipanga bwanji alignment yake ndimata panga determine kuti ngakhani assign ene kuti I think apapa is possible to get 50+1 or not koma distance based on the facts on the ground sikuzwa kuti wakutapanga pay and ndani tungozwa kuti kuli giant MCP giant DPP ndiena pakati pa akuthamanga so pa ground kumwezo pekisa zaona kuti I think 50+1 is unlikely kuti ayibese pakati pa imani kai pamene Bobo Asambo thank you very much chifukwa analysis imeneyo yomveka bwino komanso yakuya Jason Malowa kuzomba wadzuka bwanji ndatuka bwino kailo Patrick plant amatuka bwanji mauno tonse kuno moyo wabwino background akuti chani 50+1 timango ikamba ngati basi no mongo dusa 51 akuinvestisa bwanji kuzomba choyamba ndili Bank Street kumene kukufupi ndi mabanki amene wa National Bank business zotero ndenda kumana ndi abambo atatu amene apereke maganizo awo mauno choyamba bambo dzina ndi kumene mmakhala Besta Banda ndi makhala kuchinamali kulingana imene ya 50+1 ima investisa bwanji timango ikamba kumango nena 50+1 inu ma investisa bwanji
Imene itu ndimayemvetsetsa chifukwa chonena kuti poyamba dziko la Malawi lino zimasankha atsogoleri ndi majority yochepa tingoti ndi nambala yochepa ya anthu komano 50+1 ndi yabwino kwambiri chifukwa chonena kuti imapanga kuti anthu amene angasankhe mtsogoleri akupitirira half tanthauzo ne kuti munthuyo ndi legitimate leader amene wapangidwa elect moyenerera kusaiza zoti amene angasankhidwe ndi 50+1 ndiye kuti amene amukonda ambiri ameneyo ndiye kuti ndi mtsogoleri ndithone kuti anthu ambiri ayikapo maganizo awo chabwino mwina ndi yesese kuyankhula ndi awo ngati zingateke Patrick awa ndi choyamba bambo tize dzina lanu ndi komwe mmakhala ine James Nambiri 50+1 imayemvetsetsa bwanji 50+1 imatenga munthu amene akuwina mavoti amene makanga pambane mbasogolo kukhala president wa dziko linolo amene wapeza mavoti ambiri amene apeza mavoti ochuluka betsetsa kwake nkotero Ina komwe mmakhala ine James Nambiri imachokera Tomba area Ulumba chabwino dziko kwambiri choyamba dzina ndi kumene mmakhala ine ndalafere munana ndi makhala kuno kwa Mpunga chabwino tatiuzani 50+1 imayemvetsetsa bwanji 50+1 manguyimvetsetsa ndo akamakamba pawiresi paja kuti amene angasogole ndemwe amakhala president ingati kumva kwa ini mamva chocho sasa amene ali mavoti ambiri ya namene angakhale mavoti ambiri namene amakhala president amene ali odutsa 50+1 ya amene mavetsetsera chabwino kumene makhala ndalafere munana ndokokhala kwa Mpunga oza kwambiri kuti munati joina mauno kwa wireless at times the program ya kulinji Patrick mmene momwe ndimene akumvetsetsera anthu ena akuti amangoimvera pa wireless paja ena akuti amamvetsetsa kuti majority ndimene imapanga rule 50+1 ndi ena aso akunena kuti 50+1 amamvetsetsa kuti amene apeza mavoti ambiri ndi amene wapambana chisankhocho Amalawi atero kuzomba ndikuthokoze kwambiri Jason Malowa akukamba bayana kuti amangomvera pa wireless ndipo mvera zitupo ndikuti wireless ikugwira ntchito igwira ntchito komanso kofunikira kwambiri kuti ife amene timakhala pa wireless tizifotokozera zinthuzi momveka bwino chifukwa ife tikangolakwisa anthu aja amachitenga ngati gospel truth and taubalalisa mtundu wa Malawi. Very quickly tipite ukasungu kumene Nelson Gujani nayenso ali background chinthu chimodzi chimene chimasiyanisa programu iyi ndi maprogramu ena ndichonena kuti timakwanisa kupita kwa anthu Amalawi eniwo ndikuachita involve pa nkhani zimene tikukambira. Nelson wadzuka bwino iwe ndi wa gym akuti bwanji anyamata Malawi background. akuno kasungu ndi wapase mwa kutunawo wayankhuli zimene akudziwa zokhuza 50+1 kufiso kuti ndikuno wanji pati democracy choyamba mwina dzina lanji ine dzina langa ndine Lazaro Sufuka mapanga business yanjinga ya moto kana kasungu koma mukuona kuti 50+1 ndi yani mukuyimvesa mutani 50+1 ndi mavoti amene akhoti anakhazikitsa kunena kuti munthu ngati wavoteredwa tilengeze kuti anthu amene aponya alembetsa ndi okwana 1 million ndiye munthu uja lese ngati president wapeza mavoti okwana 500 imene ili half ya 1 million nkuonjezerapo voti imodzi ndiye kuti amene wakwanirisa 50+1 zimene zili bwino wanji mwina kudziwa ngati inolela democracy kutanthauza chani zimenezi zirakhala kuti akhoti azitsindika bwinobwino zikugwira ntchito bwinobwino monga amene zilimo zilitsimikizira kunena kuti ife Amalawi amene tisikavota ikakhala kuti munthu uyu akakwanisa 50+1 ndiye kuti ndi munthu iti amene weniweni wamukonda Amalawi kuti uyuyu ndi amene tilifuna titsogolere chaka cha 2025. chabwino ndiperekaso mwanya kwa Malawi wina apa kuti afotokoze maganizo ake ndi mmene akuyimvesera 50+1 choyambirira dzina lanu Ziranga ninada mpanda kuno watu. Mwina nkhani ya 50+1 mwayimva manga ndi bwino wanji tiyambire pamenepo. Bwino iyo ninawo ma kale yo ndongo na uti nasipona kwa baja tisipani kujinga mwasa makanya pasa kana miru. 50+1 ni yangu ngatenga tena tata bia na manje. Zinga vote tinga pangeza. Professor Muli ndi 20,000 kwacha hapo mnanibwera. Sabino nkhani ndimene yo anthu akwasungu akunena modelo mokuti akuyimva modelo mondeni nthawi ndikubwezereni ku branch yakuti kugilize kuyizi kuda
program. Zimwe wambiri awo akufuna 20,000 omwe athandiza iti akufuna kongole ngati muli nayo Nelson. Kuno kukasungu kumene akufuna 20,000 ndikuona ngati mukamweko. Chabwino Nelson Konjani ukhale ndi tsiku labwino. Apapa based on anthu mmene akuyankhulira vayana nkhani idu anthu akuilondatu. Akuilonda kuma anthu ena sakuyilonda kwenikweni akumangophatikiza. Mukumbukira amene anafotokozera Asangwani Mwafulirwa amakamba za 50% ya valid votes plus one valid vote. Komatu awawa kupuma peto kwapereka chitsanzo ndende chimene anayankhula. Yes, exactly. Koma mutati muamve naja amanena kuti amene wasogolayo amene wasogolayo almost like first past the post. Aunandi Banda, I know I can see your name palaini pa muli palaini nkhani tu ndi imene ili mbwalo based on imene ayankhulira anthu apa mukuona kuti tikuyenda limodzi kuti zikamaza chitika pa 16 September 8 days later ndikumanena kuti zikhala motere amalawi tonse tizachilandira kuti tikudziwa chimene chikuchitika. Morning, how are you? Aunandi Banda. Hello. Mukundimva Banda? Makhala mukundidula apine. Ndikuziwa unda kutabulani. Koma panopo muli pano muli live. Muli live, muli pa live. Yankhulani ndi anthu akumvani. Chabwino. Ndikukumvani. Chabwino ndikunena kuti mmene anthu akuyankhulira pakali panopo nkhani inuyo ndinu munthu mmodzi amene mwakhala mukutsatira nkhani za chisankho munganene kuti izizi za 50% plus 1 tazimvesesa Malawi ndipo zikamachitika pa 16 September tizakhala kuti tikuyenda limodzi tikuzitsata ndikumazivomereza kupita mu second round nkumachita mmene zikuchitikira mmene amafotokozera apa. Mmene anthu akufotokozeramu akukhala ngati chilicho anthu akuzimva. Akuzisa tilaso bwino. Okay. Ndi chinthu chochicha chiduwa mbiri kuti 50 plus 1 anthu tayimva. Okay. Kuti ndi 50% plus 1 vote. Ndiye funso limanenedwa kuti tanthauzo la 50 plus 1 mmene zilili panopo pakali pano inuyo mukuziona bwanji ndizotheka chipani chimodzi kutenga 50 plus 1 first round? Ndizotheka. Tikunena chisankho chinocho situkunena Abanda situkunena theoretically tikunena practically September 16 vote election. Isi hali ya theory koma ndikubuza ni zoti ndizotheka chipani chimodzi kupeza 50% of the votes plus 1. Chabwino. Zikutengera ndi mmene chipani icho chapangira kampeni yake pa ground. Zipani zingachuluke chotani. Ichizodandaulisa ife. Okay. Ndizotheka. Koma apatavuta kuti pavuta zipani za mphamvu zapezeka kuti ndi zitatu ndizozatheka kupeza chipani chimodzi 50 plus 1 koyamba ndi koyamba. So pamene tikupita mu second round mmene amanenera Mwafulirwa ati within 8 days from the day yomaliza chisankho choyambachi. I think line yanu ipena pake line yanga ili ndi vuto. Koma nde inuyo ndine tikuyankhula natu bwino kwambiri mmene mukuwaonera ma alliances possibility and probability of alliances ya ma alliance kupita kusogolo maganizo anu ndi otani? Maganizo anga ndi oti zipitirire mpaka na litu alumikizane. Titapeza makandidates awiri wokha koyamba ndi koyamba ndikuti zili bwino tidusa bwino kamozi ndi kamozi kuthana nazo. Koma ma-alliance atavuta makoti makandidate akuziona kuti ali ndi mphamvu akupitirira pa awiri tikonzekere kuti
tizakhala ndi ijamati runoff mavoti achiwiri kuti second election kunokoti kuti second election yes tizakhala nayo tizikonzekera zonse ziwiri okay. No, thank you very much. Ndibwerere kwa Eugene. Pamene ndikubwerera kwa Sangwani Mwafulirwa. Muli palaina Mwafulirwa. Pamene ndikubwerera kwa inuyo Asambo ndimafuna muonikire pakali panopo inuyo you are a political person kuti mene tikuyenderamo reality mukamaona real possibility yokhala ndi two camps only for September 16 ndiyotani because zokamba zikhoza kukhalapo zambirimbiri aliyense aunena I'll go it alone koma anthu ndi ma serious people amene at the end of the day afuna kuti achite realize cheni chofunika chowina chisankho ma real possibilities okhala ndi just two camps and two candidates on September 16 ndiyotani koma as you think on that one Asambo tibwerere kwa Mwafulirwa kunena kuti 60 days imene possibility ya kuti sichinateke cha first round so we are going into the 60 days within 60 days tikhali ndi second election mayendesedwe abo amakhala otani so mwambiri ndi fotokozere kuti malingana ndi malamulo a dziko lino president amakhalapobe mpaka na president wina asankhidwe malingana ndi malamulo sangalumbisidwe pasanaduse 7 days kuchokera pamene Malawi Electoral Commission yalengeza zosatira ngati sakulukira sangalumbisidwe so patadusa 30 days I think it should be 7 days to 30 days aina kulumbiritsidwa ndi mpaka na president wina alumbire kama ina kukhala president ndio president amene alipoyo aina kupitiriza malamulo ali clear kuti sipangakhale vacuum pa office ya president munafusa fosolodi neso ndiyankhe nawo lukonika la ndale choncho koma ndiyankha kuba chisankho chotimayendesa ndife ndifuna ndinene momveka pano amalawi akundimva kupita ku msonkhano sikumatanthauza kuti munthu uja akavota nde amene tikupanga misonkhano ikuluikulu tizionesesa zimene tikuwauza anthu aja tikuwapanga motivate kuti akazindikire ubwino okaponya vote wani ndipo muonesese kuti anthu amene aje mukuwapangadi kuti azaponyedi vote ndizotheka kumapangisa misonkhano ikuluikulu koma ndikumaka nkamba zina zongoseka magule madansi ndikuthera pompo koma anthu aja simunawuze kuti kuponya vote ndi siku lakuti ndesegula masenta sisiko mpaka 4 koloko anthu aja akhoza osazindikira ndakhoza khota analembesa koma osazindikira kuti akakuponyere ni vote ndechonde tiziyang'ana kuti sankho tigwiritse ntchito misonkhano kuwaphunzitsa anthu kuti akaponye bwino vote yawo pajananena kuti vote imene ikuwerengeka ndi imene ili valid ndizothekaso independent candidate PK kamozi kuilenga 50% mandisekesatu twa pena mukamangana ma alliance mumango yangana zipani zokha kutengana zipani zokha komanso zotheka kuti zipani zikutengana ndi independent candidate ndikunena kuti ife tima ku independent candidate uyi zotheka independent candidate kima paeka ndikupita ukakamba mfundo anthu amva mfundo zake amukonda aponya vote vote imene imawerengedwa ndi imene yaponyedwa ndi kubwerezaso makamaka pa chisankho chachiwiri chonde musazanyalanyaze ngati ngapite ku chisankho chachiwiri kaponyeni vote tizinde anthu oponya vote amene analembesa 7.2 million koma ngati angapezeke kuti amene abwera kuzaponya vote ndi 2 million
2 million amene ndi amene sali ma valid vote tiwerenge muona kuti Kodi kwa majanga mandogo isagale 1 million ya mavota amenewo ndipo anthu akamawerenga kuti zosatheka kupeza munthu 50% plus 1 fora kuwerenga 7.2 million kuti munthu apeze 3.6 million votes ayi ndi mavoti amene aponyedwa ndiye tikalimbikise anthu kuti aponye vote nimafuna ndikambepo pika izi ziwiri zitatu ngakuti chisankho chachiwiri very quickly lamulo likunena kuti pamene tili ndi opikisana oyamba achiwiri tikangolengeza amene apasidwe chitetezo cha ziko awawa number 1 ndi number 2 ndi running mate wawo ayang'aniridwe ndi state security God forbid koma ngati running mate mmodzi wa anthu awiri amenewa angatisiye kapena wapeze kuti ampanga disqualify kuna mange pa nomination aunandi banda kumene kudera kwanuko kuli phokoso kwambiri aunandi banda ndimfunse Khasu tadikirana aujena mafuliro achisomo Khasu achosena aunandi banda kuli phokoso kwambiri kumene aliko pitirizana mafuliro ngati mmodzi wopikisana ndi independent candidate wamwalira running mate wake akuyenera kulowa office ndi kusankha running mate wina ngati opikisana nauja mmodzi running mate wamwalira anali wachipani running candidate uja akupasidwa mpata otchula running mate wina kuchokera kuchipani chimene amasankha kuna kulikosera koma ngati wamwalira anali candidate chipani chikupasidwa mpata wokuti chichule candidate wina ndiye ngati candidate amene angatchulidweyo kulowa mnomwe candidate amene wati siyayo kukamba za kuchisankho chachiwiri si running mate amene ali nayoyo akasankha munthu wina kuti akhale candidate uyu wobwerayo sanganene kuti we running mate wakale choka ndi sankha running mate wanu akuyenera kuthamanga ndi running mate ameneyo tikamawerenga malamulowa malingana ndi kuchisankho chachiwiri mawu oti withdraw sakutulukapo pena paliponse ndoti ndi chiyembekezo chokuti pena akupita candidate ndi running mate wake kuthamanga ngati pangakhale replacement ndiye khale kuti wina wamwalira wina ampanga disqualify kapena wapezeka kuti siwoyenera amati incapacitated kuti angakalowe mu office wina zimene ndingafotokozere pokati very quickly mwafulirwa ndalama funding ya second round second election pakali pamene tili pano tilipotani are we ready zikomo kwambiri ma budgeting processes issue ya second election ndi issue ya uncertainty yoti ikhoza kukhalako kapena ayi so funding yake simunganene kuti tiyike budget then budget government should allocate this money but what I can state now, we have estimates of what we might need to run the second election. Should we come to a situation that it's run, elections, it's needed. Elections are a sovereign issue and the government shall fund. The authorities involved in the budgeting process are aware of the figure, but the figure is not in the amount which was allocated to the Malawi Electoral Commission. Ndeni nkhani yofunika siku lina sopano urgent budget imaduzisidwa ndi parliament, but at that time parliament will not be there. What are the provisions? Okay. Parliament it's about 23 July tikamapita kuchisankho parliament libe kwa muzo kuti pali ndondomeko zoti funding can still be released. Okay. Zosezo zinaonekeredwa kale ndi anthu asakhale ndi mantha. Very good. A gift sambo kuyunima mutseka bwanji. Kuseka kuna kuti pamene zipani titukonzekera kupita ndithu kuchisankhoku usona kuti zotheka ndithu kuti tingokhala ndi ma camps awiri as we are approaching the elections. Ndizotheka nge angondona kuti pakali pano at the moment I think sizingatero pali ma dilemmas angapo makamaka kuti pani tingozongono zipani zinazikhala forced kuima pazokha ndithu sizipita kwa alliance chifukwa china kuti
mukaona kukamwitana kwa negotiations chipani chikufuna violence chikufuna timpando wa running mate chifukwa mpando umene umakati is protected by the constitution. The president cannot just wake up una kuti iwenda kuchosa vice president zimatheka ifwa you are protected by the constitution. Pamene zinazi zimakandi to hurry under the uliamu ya presidential prerogative una kuti president amathanguna kuti iwe ndinduna ndapanga cabinet yafo ndasinthapo. Ngeno tikaona experience yambuyo peza zipani zambiri zaphunza kuna kuti think kungolowa mu chalazi chitsawawa mumaluza zambiri wani makanga jwa betrayed kubwera aso pita background chipani chijaso ma structures anaonongeka ifa ja alliances. Ni what is happening is like zipani zing'ono zifuna guarantee kapena kupanga craft kali go back ngena kuna kuti ikamala mulanzo umwe takambilana ziyakhale zomwezo. Chabwino ndikuthokozeni Asambo because of time ndikuthokozeni kwambiri mafotokozedwe yanu amakhala womveka ndikonso very easy to follow. Tipitirire kumauza anthu ma program amene wawa, and I want to ask you Bwana Gift Sambo kuti muzikhala available like you were today. Ndithokozeso kwambiri kwa Asangwani Mwafulirwa kuti being spokesperson wa Meki mumakhala so very ready to come forward. Mwayiona nokha kufunikira kwa program imene tidali nayo lerolo wayana mutsika bwanji? Ayi Amalawi zabwino zonse pa 16 September 2025 tieni tikavote samango yankhulayi. Zoona zake ndi zimene zozo anena Mwafulira kuti kuchulukana ntindi ku msonkhano sikutanthauza kuti anthu onde akuzavota yaya akuyenera kupita pa 16 September ndikukayiponya votiyo. Tsiku labwino. Amalawi kulinji no kulinji kumavenya kumavetsera kuti kulinji vakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukushirika jani mwani akoti ya kujibaji kuti usauka kulilabe nanga osolola ledesi ya odija yenda panji nanga ngani zonyadisa sikulijani kumboro bagari kulinji mwela nanga wanugo kulinji kodi kuboma kusteri hausi kulinji nanga otuta mwazuga panji nanga hata mziredio kukulijani kulinji tikudalila ino kulinji